flûtiste. Ta flûte, tu l'as taillée dans un tibia de taureau puissant et tu l'as polie sur les collines arides, flageolées de soleil. Sa flûte, il l'a taillée dans un roseau tremblotant de brise et il l'a perforée au bord d'une eau courante, ivre de songes lunaires. Vous en jouez ensemble au fond du soir, comme pour retenir la pirogue sphérique qui chavire aux rives du ciel, comme pour la délivrer de son sort. Mais vos plaintives incantations sont-elles entendues des dieux du vent, et de la terre, et de la forêt, et du sable? Ta flûte tire un accent où se perçoit la marche d'un taureau furieux qui court vers le désert et en revient en courant, brûlé de soif et de faim, mais abattu par la fatigue, au pied d'un arbre sans ombre, ni fruits, ni feuilles. Sa flûte est comme un roseau qui se plie sous le poids d'un oiseau de passage, non d'un oiseau pris par un enfant et dont les plumes s'adressent, mais d'un oiseau séparé des siens, qui regarde sa propre ombre pour se consoler sur l'eau courante. Ta flûte est la sienne. Elles regrettent leurs origines dans les champs de vos peines.